Masalah nyang pertama sebenarnya masalah zakeuet padé nyang jinoe hana lé tasukat. Memang terkenal dalam beberapa kitab masalah riba harus memang lagèe ukuran watèe Nabi, watèe nyang tasukat harus tasukat, baru ziyadah riba. Nyan memang hanjeuet tuka. Meunyoe bak riba. Meunyoe watèe masa Nabi geutimang, nyan masalah jih, bersamaan jih harus bak timang. Nah, jadi, nyan hana pat tuka. Sukat, atra nyang geusukat lé Nabi hanjeuet tatimang jinoe untuk peugah sadum riba. Nyoe tuka bak riba, jual beli riba, bai' ribawi nyoe kan harus beusadum-sadum. Nyan sadum jih meunyoe atra geusukat lé Nabi, geutanyoe harus sadum bak sukat. Meunyoe atra geutimang watèe masa Nabi harus sadum bak timang. Nyan masalah riba. Tetapi masalah zakeuet nyoe watèe kheun peusiplôh. Sipeusiplôh. Nyan meunyoe dari tatimang, sipeusiplôh jih, sipeusiplôh timang. Tetap teubiet. Meunyoe tasukat, sipeusiplôh jih, sipeusiplôh sukat. Hanjeuet padé tatimang 100 kilo, watèe tapeuteubiet keu zakeuet, ka 10 aré. Jadi, sipeusiplôh jih harus sipeusiplôh timang. Meunyoe masalah trôh nisab zakeuet, nyoe kheun ureueng geutanyoe adalah 6 gunca. 6 gunca padé. Lantaran 5 usôk breueh. Watèe geupoh kalkulator lé ureueng-ureueng awai, ka keuh 6 gunca. Masa nyan pih 6 gunca pih aré jih pih aré bak trieng, bak pu. Nyoe bak pu roti aré-aré. Bak pineung, bak seukée, ya? Ha, bak seukée. Mungken jinoe watèe geupeupah ngon aré litée sigitu saho. Man kheun ureueng jinoe watèe geupeuriksa sang nyan leubeh lom nisab, kon 6 gunca. Nyang peugah 6 gunca leubeh, nyang peugah ka trôh 7 gunca, ya, ya, pikir letak. Cuman nyang 6 gunca nyan beutateupeue lé geutanyoe nyan ka na ihtiyat untuk peuteubiet zakeuet. Keupadum kilo 6 gunca nyan nyoe meunurot padé kan. Meunyoe padé talheueh ngon gaki, takrui ngon jaroe. Nyan rajih 1920 meurumpok sinaleh, ya. Sekitar 19 kilo ataupun trôh 20 kilo. Meunyoe geuh angén, kureueng angén tu 19 kilo. Pi watèe takoh ngon sadeueb, takoh ngon jaroe, takoh ngon sadeueb, saban. Óh lheueh nyan talheueh ngon musén keubeurui. Nyan ka ubit sangén treuk. Man jinoe sigoe ju ikoh-koh ilheueh-lheueh ngon musén. Nyan mungken ka ubit lom. Jadi, meunurot lôn, nyan payah tahitong. Payah tahitong meunurot padé. Meunyoe padé barokon 20 kilo sinaleh, nyan 6 gunca padum kilo umpama jih. 6 gunca padum kilo. Ha, nyan meunan cit padé jinoe. Hana trôh 60 kilo, mungken 1 ton. Ha, jadi neuuko ju meunan. Ha, nyan keu jumlah nisab. Jadi jumlah nisab adalah beuna nyan 6 gunca nyan ka na ihtiyat, ka na ihtiyat. Kemudian masalah ureueng pasék. Hanjeuet tajôk zakeuet bak droe geuh, lantaran gobnyan hana silahuddin wal mal. Lagèe hanjeuet tajôk kaôi bak aneuk miet. Kaôi kan yatim, hanjeuet tajôk kaôi keudroe. Payah geuteurimong lé wali. Sama jih silahuddin wal mal. Meunan cit zakeuet. Ma nyang peurtanyaan jih bila hana wali soe? Meunyoe ureueng nyang ataupun wali jih pasék. Ha, wali maliyah, wali harta. Mana wali harta nyang meuwilayahkan harta, kon wali teurimong harta, kon wali waréh. Laén lom. Meunyoe wali nyang meuwilayah nyang beurhak geujaga harta aneuk miet adalah ayah. Bapak. Ayah, bapak, bapak-bapak, ayah-ayah lom nyan. Sehingga watèe. Óh lheueh nyan meunyoe hana ureueng nyang geuwasiet. Meunyoe hana ureueng nyang geuwasiet adalah wali am. Wali Hai tem dong wali am, ka keuh ureuëng nyang geulantik lé wali am. Hana wali am, hai tem dong geulantik gobnyan laén. Jadi meunyoe meunan nyang teurimong zakeuet nyoe adalah wali am. Teungku Imum. Nyoe bak gampông geutanyoe. Teungku Imum gampông. Teuma soe jok, nyang jok zakeuet treuk ureuëng nyang geulantik lé Teungku Imum tukang bagi zakeuet treuk, payah geujok-jok ureuëng laén. Toh geujok keu ureuëng pasék jih, geujok Teungku Imum, Teungku Imum geujok keu ureuëng pasék nyan. Nyan bila pendapat nyang menyatakan ureuëng pasék nyan han jeuet jok bak droe, ya. Jadi payah geulantik lé Teungku Imum laén beujeuet, ataupun geuyue peuteurimong bak masa laén Teungku Imum bak ureuëng nyang adé bacut. Kheun Teungku Imum, hana geuteurimong droe. Nyoe droeneuh zakeuet keu teungku jih, neujok bak teungku nyoe mantong. Peumilék nyoe neupuwoe keudeh keu rumoh, sabab nyan ureuëng hana seumayang. Ureuëng pasék hana seumayang. Jadi nyang keujeuet keu ureuëng hana seumayang, jeuet jok zakeuet, jeuet cit. Tapi nyang han jeuet jok bak droe, bèk tanyong keu ureuëng seumayang jeuet jok zakeuet. Jeuet, biar jok nyang han geubri jok bak droe. Teuma hana tajok laju keu gobnyan bak droe, hana tajok bak gob, tajok jeuet cit.